Kei te kōtihi tonu o whakaaro matihere te hunga kei roto o Ōtautahi e oke ana i te oke roa, whai muri iho i te hauruturututanga o tō rātou takiwā e Rūaumoko. Nō reira kia tahuri tōtika hāwerewere atu tātou ki ngā kōrero o te wā e ahu mai ana i Ōtautahi. Moroki noa nei, 113 ngā tūpāpaku kua kimihia ake i ngā maramara kohatu. Engari he ai ki ngā whakapae arā noa atu ngā tūpāpaku maha kāre anō kia rakorakohia ake. 70 katoa ngā morehu kua kimihia ake e ngā rōpū whakaora mai rānō i te wā i rurerure tuatahi mai ai te whenua. Engari kāre anō tētahi morehu kotahi kia kitea noa mai rānō i te toru karaka o te ahiahi o te Wenerei. Nā, he maha ngā huarahi i te rohe o Redcliffe e kati tonu ana, he pāhekeheke rawa nō te noho mai a aua huarahi, nā reira e taratahi ana taua rohe me ētahi atu i tēnei wā. Ā, ko te kōrero whakamutunga, kua whakakorengia te tatauranga o te motu mō tēnei tau.